3k non bleffare Shimon non bleffare stai sciallo Shimon 3k anch'io ma come 3k? ce ne ho tutti io i k c'è io, stai tranquillo guarda che ho pure io i k 4k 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 se vuoi dubita io ho 6k come hai fatto? tu fai sempre lo s***** non giochi mai sempre bleffi sempre non sai giocare figlio di s***** figlio di s***** e tu continui a bleffare tu continui a bleffare f********* ti ha proprio inizio un boom hai capito? f********* ma sei uno stronzo tu smettila di fare quel c***** si che c***** fai tu? c***** c'entri poi? c***** f******* si terrenore tommai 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 hey, soy yo tommai aspetta parlo di montri faciamassi aspetta e poi un dito pregas ploo No, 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 no.